Okay, assalamualaikum and hi. So in this video, we're going to learn about the second subtopic for chapter 8, physical properties of hydroxy compounds. So at the end of this video, I hope that you can analyze the physical properties such as boiling point, point and solubility in water for hydroxy compounds, okay? Ah uh, iaitu alkohol. Okay, jadi kita nak tengok dulu physical states for alcohol at room condition. If the alcohol contain carbon less than 12, then it will exist as colorless colorless liquid in uh, at room condition. More than 12, solid. For phenols is always colorless liquid. Okay. So kita tengok boiling point for the comparison. Okay, uh, untuk boiling point kita akan go through in few form. Uh, of comparison. Jadi comparison yang pertama, we want to compare the boiling point of alcohol with another organic compounds which are alkenes. Okay. Jadi kalau kita nak compare boiling point, okay. Benda pertama yang awak kena faham adalah boiling point is uh, depends on the strength of IMF. Okay. There are two types of intermolecular force: hydrogen bond and van der Waals force. Ah uh, ini dua yang awak belajar lah. Jadi, um, for uh, boiling point, you have to determine what type of IMF exists in the compound. So, before kita tengok jenis intermolecular force, kita tengok dulu table ini. You have alkane, um, alcohol, because ini ada OH. Okay, ini COC, this is ether. Kalau kita tengok boiling point, alkane negative 42, okay, lowest, followed by ether and then paling tinggi adalah alkohol. Okay, kalau kita nak compare alkohol dengan alkin, these two. Okay, alkin negative 42. So, sangat-sangat rendah kalau kita compare dengan alkohol. So, based on this table, boiling point of an alcohol is higher compared to alkin. Kenapa? baru kita tengok intermolecular force. So untuk uh, compound yang boleh buat hydrogen bond, compound tersebut mesti ada H f HF, HO dan HN bond dalam compound baru boleh buat hydrogen bond. Okay, so hydrogen bond uh, untuk alkohol uh, boleh sebab dia ada OH bond. Okay, hmm, alkin ada tak H f So alkene dia tak ada hydrogen bond. Ah jadi dia tak boleh buat hydrogen bond. So if alkene do not uh, cannot form hydrogen bond then alkene has van der Waals force only. Okey jadi untuk uh, kedua-dua compound ni kita dah boleh figure out dia punya intermolecular force. So why boiling point of alcohol is higher if we compare to alkene because the ability of alcohol to form hydrogen bond. Okey jadi kenapa kalau dia boleh buat hydrogen bond kenapa lagi tinggi boiling point because hydrogen bond is stronger if we compare with van der Waals force Okey hmm jadi ether ni kenapa dia duduk kat tengah-tengah ha, so ether ni tak adalah dalam syllabus awak pun tapi kita just nak tengok why ether is um apa kalau nak compare boiling point dia kat tengah-tengah okey because ether walaupun dia tak boleh buat hydrogen bond yes dia ada van der Waals force juga okay, awak jangan Confused kan eh? kalau dia ada O tak semestinya dia boleh buat hydrogen bond. Dia mesti hash O bond. Okay. So this oxygen is bonded to carbon. Jadi walaupun alkene ada van der Waals force. ether pun ada van der Waals force. ether has higher boiling point because dia adalah polar. Okay. Jadi alkene dia adalah non-polar. Jadi that's why paling rendah. Okey, jadi saya harap boleh faham dekat sini konsep untuk boiling point. Kita kena tengok intermolecular force dahulu. Okey. Settle for the first comparison. Okay, next. We want to look at the boiling point between alcohol. Ha, jadi sekarang nak compare alcohol dengan alcohol. So, benda pertama yang awak kena buat adalah tengok bilangan OH group. Because if alcohols means all can form hydrogen bond. Ha, jadi kita dah tak boleh nak compare lah. Ah uh, hydrogen bond di kuat ke lemah ke sebab semua boleh buat hydrogen bond. Tapi, okay, kalau compound yang ini ada satu je OH group, kalau compound yang kedua ada dua OH group. So, if we look at the boiling point, two OH group higher boiling point. So, boiling point will increase okay, with the number of OH group. Why? Okay ini tak berkaitan dengan lagi kuat hydrogen bond eh because more OH group bukan boleh buat lagi kuat hydrogen bond tapi more OH group can form more intermolecular hydrogen bond. Okay ha, jadi lagi banyak hydrogen bond yang boleh dihasilkan oleh compound ini. Therefore boiling point dia lagi tinggi. Okay jadi comparison yang seterusnya masih between alkohol tapi same OH group ha, Jadi yang ini mm, nak compare hydrogen bond pun tak boleh Sebab OH group dia, dia sama Jadi kita nak tengok apa Okay so before kita go through about the explanation First kita tengok table ini dahulu Okay for this one OH ada satu Ah, ha, Yang ni pun ada satu juga OH Tapi boiling point for this compound is higher Compare to this compound Kenapa? Sebab molecular mass for CH3, CH2, CH2OH CH2 is larger if we compare to CH3OH. Hmm, apa kaitan molecular mass? Okay, jadi untuk molecular mass sebenarnya kita tengah compare apa? Van der Waals force. Sebab awak dah tak boleh compare hydrogen bond kerana dua-dua ni ada hydrogen bond. Jadi, bilangan OH pun sama, so same number of hydrogen bond cannot compare the hydrogen bond anymore. So apa yang kita boleh buat kita akan compare van der Waals force. Sebab all compound contains or can form van der Waals force. Okay. So kalau masih ingat van der Waals force, the first priority factor adalah kita akan tengok dia punya molecular mass ataupun molecular weight ataupun molecular size. Jadi, boiling point will increase with the relative molecular weight. Okay, the larger the molecular weight, the stronger van der Waals force. Ha, lagi besar uh, size ataupun lagi tinggi berat compound tersebut. Macam mana kita nak tahu berat dia lagi banyak? Simply tengok bilangan karbon. So, ini ada satu karbon. Okay, for this compound, one, two, three karbon. Okey, jadi kalau awak ada same number of OH group, tengok bilangan karbon. Lagi banyak karbon, lagi besar size, lagi um, kuat van der Waals force. Therefore, the boiling point will increase. Okey, So, settle for that comparison. Next is boiling point between alcohol, same OH group, same number of carbon. Okay, hmm, dah lah bilangan OH group sama. Bilangan carbon pun sama. Jadi, kita dah tak boleh nak compare dia punya apa molecular size. Jadi, kita tengok faktor yang seterusnya iaitu tengok branch. Okay, boiling point of straight chain alcohol is Higher if we compare to branch alcohol because straight chain alcohol has a bigger or larger surface area, therefore stronger van der Waals force. So bila van der Waals force lagi kuat, higher boiling point. Okay? Uh, contoh kan kalau dia ada empat um, carbon so contoh yang ini straight chain satu dua tiga empat So, satu lagi, one, two, three, four. Ah, so, boleh nampak ni, bila ada branching, surface area dia lagi kecil. Yang ni, surface area dia besar. So, larger surface area or bigger surface area, stronger van der Waals force. Therefore, higher boiling point. Okay? Ah, yang ini hanya kalau bilangan OH dia sama, bilangan karbon dia sama. Okay. Jadi, kita dah tengok all of the comparison. Jadi, awak ada satu exercise dekat sini. I'm going to name this as example one. So, I want you to arrange the compounds according to increasing boiling point. Okay, remember. The first thing that you have to look is, is there any OH uh, bond in that compound? Uh, hashphone lah. Okay, so saya tulis hashphone. Kenapa kena tengok hashphone? Sebab kita nak tengok boleh tak dia buat hydrogen bond. So kalau ada hydrogen bond makanya boiling point dia akan lagi tinggi. Okay, because hydrogen bond is stronger than van der Waals force. Okay, yang kedua dah tengok H pun. Okay, semua boleh buat hydrogen bond. Okay, so bila semua boleh buat hydrogen bond, benda seterusnya awak kena buat adalah tengok number of carbon. Okay, So, lagi banyak number of carbon, boiling point akan tinggi sebab ini akan bagi awak stronger van der Waals force due to larger okay, ataupun uh, higher molecular weight. Okay, yang ketiga, okay, ada sama, oh lupa, okay, ada sebelum Number of carbon kena tengok ah, sini, ah, okay. Kena tengok bilangan hydrogen bond dulu. Okay, kalau bilangan hydrogen bond lagi banyak, boiling point, point akan lagi tinggi. Okay? Nah, ini macam mana nak tahu bilangan hydrogen bond lagi banyak? Kita tengok OH group. Okay? So, barulah tengok yang ni. Kalau same hydrogen bond, ke okay, bilangan hydrogen bond? Iaitu same OH group aa, baru tengok number of carbon. Okay so yang seterusnya okay, sama bilangan hydrogen bond sebab same OH group. Lepas tu eh bilangan carbon pun sama juga macam mana. Tengok branch. Okay lagi banyak branch. Smaller surface area. Okay weaker van der Waals force ke okay, ataupun tak baliklah ha kalau tak ada branch okay, straight chain lagi besar surface area lagi kuat when the wash force okay, mana-mana okey jadinya sekarang okey by looking at the summary i hope that you can arrange these five compound into increasing boiling point okey Settle with the, hydro, with the hydrogen bond. Settle with the boiling point. Okay, so next physical properties is solubility in water. Okay, jadi uh, before kita go through about uh, this hydrophobic and hydrophilic. Okay, first untuk alkohol, since uh, dia ada um, OH bond, jadi dia boleh buat hydrogen bond with water. So, if that compound can form hydrogen bond with water, therefore, dia akan soluble in water. Okay, so tengok yang ni dulu. Macam mana kita nak tahu compound tersebut larut dalam air? Boleh ke tidak buat hydrogen bond with water? So, alcohol boleh, therefore, dia adalah soluble. Okay, tapi alcohol can be divided into hydrophobic and hydrophilic area. So, that will affect the solubility. Ah, uh, okay, jadi, daripada sini awak boleh nampak ini adalah water and this is alcohol. Okay, there are hydrogen bond exist between water and alcohol. Therefore, soluble in water. Okay, tapi uh, since alcohol can be divided into hydrophobic and hydrophilic area, uh, kita kena, kena tengok lebih details lah about the solubility. Okay, contoh kalau saya ada CH3CH2OH. Jadi, ini adalah R group. Okay, ini adalah OH group. So, R adalah alkyl group. Jadi, alkyl group ni adalah hydrophobic part of the alcohol because dia adalah non-polar. Okay, so bila dia non-polar, it has a weak inter interaction with water molecule. Ha? Daripada nama hydrophobic ni pun sebenarnya dah boleh phobia dengan air. Ha, jadi, um alkyl group ni dia tak suka dengan air. Dia tak akan larut dalam air. Okay, what about OH group? So, this is hydrophilic part because OH group is polar. So, dia akan form strong hydrogen bond with water molecule. Okay, jadi um, apa R group ini akan mempengaruhi solubility of alcohol in water. Okay, as the number of carbon increase, molecular weight also increase. But solubility will decrease. Okay, ha, jadi ini terbalik daripada boiling point tadi. Okay, kenapa kalau molecular weight besar okay, ataupun bilangan karbon lagi banyak, solubility dia akan menurun? Because the hydrophobic area become bigger. Okay, kan kita tahu tadi R, R adalah carbon uh, alkyl group kan, Bila, uh, carbon lah. Lagi banyak carbon, uh, lagi besar hydrophobic area yang tak suka air itu. Jadi, itu akan menyebabkan solubility decrease. Okay, uh, so secara ringkasnya, all alcohol dia akan larutlah dalam air. Cuma kita boleh susun dia mengikut um, apa uh, less soluble to the most soluble in water. So, contoh, kalau saya ada dua alkohol ini, okay, ini ada satu sahaja karbon, okay, ini ada tiga karbon. So, untuk yang ada tiga karbon ini, dia ada larger or bigger hydrophobic area. Hmm, jadi, bila hydrophobic area dia lagi besar, therefore, CH3, CH2, CH2OH is less soluble than CH2OH. Okay. Ah, ni bukan CH2OH ni, CH3OH. Okay, CH3OH. Okay, kenapa? Because the non-polar or hydrophobic alkyl portion is too large to dissolve in H2O. Okay, ah, jadi this alcohol less soluble compared to methanol. Okay. So, untuk Uh, alcohol with the same number of carbon. Okay, sekarang uh, semuanya ada hydrogen bond. Lepas tu eh bilangan hid bilangan carbon ni pun sama. Hmm jadi kita nak tengok apa? When number of OH group increase, the solubility will also increase. Uh, kejap. Ah, uh, kejap eh. Will also increase. Okay, but actually um, dia tidaklah terpakai dekat same number of carbon. So ini tolong potong sebab uh, saya rasa untuk bilangan OH ni lagi dominant. So means I think the first that you have to look is the number of OH group because for the OH group, kalau lagi banyak, dia lagi soluble kerana increase in, okay, increase in number of hydrogen bond. Okey, uh, jadi yang ini tolong betulkan dalam nota. For the solubility in water, uh, I think first you have to look at the OH group. Okey, kalau OH group dia sama, okay, same OH group, uh, baru kita tengok bilangan carbon. Okey, uh, so lagi banyak carbon, lagi kurang solubility. Okay, because hydrophobic area lah tadi. Okay, so for this one, we have a b c okay uh, alcohol okay one oh group two oh group three oh group jadi awak rasa which one is the most soluble so ini ada tiga oh group jadi c paling soluble followed by b followed by a okay ha uh, jadi yang ini paling soluble sebab dia ada banyak oh group therefore can form more hydrogen bond Okay. So last, okay, for this video, uh, this is um, example two. So I want you to arrange the compound in decreasing. Okay, M mesti menjawab soalan tau. Mesti susun dalam bentuk decreasing. So daripada yang paling soluble kepada yang paling tidak soluble of uh, solubility in water for the alcohol. Eh, bukan alkohol je. Ah, ada butane juga. Hmm, jadi awak boleh fikir figure out lah macam mana susunan dia. For this, uh, um, not only arrange, I want you to explain as well. Okay? Therefore, you have two exercise that you have to complete in this video. Example 1 and example 2. Uh, I hope that you understand about the boiling point and also for the solubility. So that's all for this video. Thank you for listening.